Okay, ngira ndabakorera akavideo gatoya k'ingene uwabikuriye muri Telegram wallet yobikora akaronka andorare ziwe. Ndabona biri gutibuka cane kandi sorry, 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 siho narindi, nari mu musozi wa Teza, ata n'ama connexion yari ahari. Gusa reka mbafashe gatoya ingene bikorwa. Ndibaza murabona naje ko bampaye duke cane, dorari 8 gusa zonyene, ngira murazibona. Ariko ni urusenda, ingorane no kubera batanze duke, 0,01 yari make cane, no kubera batanze duke. Ati rero birakorwa gute rero? Urafyonda ngaha kuri Hamster yawe hano, wafyonde, urabona ko bihita biza. Ngira murazibona ngaha izo mfitemo ngaha ngizi. Kugira rero tuzihindure mu madorari, duca ngaha kuri exchange dukoresheje Telegram, ariko je nahisemo ko twokoresha TON. Nahisemo ko twokoresha TON, niho atama gas fees basaba, kuko uyahinduye mu ma USDT vyogusaba transaction y'amadorari 4. Rero tuca duyahindura mu ma TON, turaca ngaha kuri exchange, tuhafyonde. Urabona izo dufisemo ngaha zihita ziyafisha ino hejuru, 1000 Hamster 1028. Tuca tugira kuri max, tuca dufyonda kuri max. Ngira murabona bigiye mu madorari yo nobona nayo, ariko reka duhindure tuyashire mu ma TON. Ca dufyonda aha ubona USDT, tukahafyonda kugira duhindure mu ma TON. TON ngira murayibona ngaha. Ushaka woyishira mu ma BTC, mu ma TON, mu ma Doge, bivana naho prefera. Muga jewe nahisemo ko twokoresha TON. Turafyonda rero kuri TON, karindira connexion ni nke, turarindira. Ngira murabona i TON, ninamara kubiheza nza kuronka, nca ndonka TON imwe. Za Hamster zanje ndazihinduye mu ma TON, nza kuronka TON imwe n'ivyo bice ubona. Hanyuma duhejeje ca dufyonda ino musi. Ino musi aha kuri review murahabona, ca duhafyonda, turabirindira. Turangije urabona nitwamara gukonfaminga tuza gusigara dufise i TON n'ibice 4. Ni ukuvuga izo TON n'ibice 4 zivara amadorari 8 n'ivyo bice, ngira murabibona. Connexion ziriko ziribagira. Hanyuma turangije ce dugira confirm ino musi, confirm ce tuhafyonda. Urabona ko bambwiye ngo session expired, kubera nari maze umwanya ntariko ndayikoresha, ariko bikorwa uko nyene uhejeje gukonfaminga. Iyo yari etape ya nyuma, bizoba biheze, acaja mu ma TON. Mubigire gutyo rero, niko bigenda. Sawa, ciao ciao. Ntimucike intege, ntimucike intege, mubandanye mukora, mubandanye mukora. Nubwo isohoye urusenda ntitwoca ducika intege. Ndaza kubakorera audio, ndaza kubakorera audio. Ahandi irasubiye kuduga, zibaye amadorari 9, irasubiye kuduga. Ndaza kubakorera audio ku mugoroba y'ingene. Mudacika intege, mubandanye mukora muri groupe, niho nza kubicisha WhatsApp. Ciao ciao.